Ngepunka berita enggau Perintah Sarawak netap juluk bekal ai serap menua manggai taun 2030 nengah Pelin Besai Bekal Ai enggau Grid Ai Sarawak. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, bisi 85% peranak negeri tu diatu nerima akses bekal ai enggau penyampau ti nyenggala nambah ba kandang menua pesisir. Ku iya, akses bekal ai ngagai rayat menua pesisir udah nambah ari 61.9% ba taun 2018 ngagai 71% ba taun 2025. Mandangka perintah negeri tu naka ulih nentuka kandang menua entigis bela bulih pemaik ari servis ai ti likun sereta ulih dikeandal. Through the Sarawak Water Supply Master Plan and Water Grid, we are improving reliability and connectivity across the state. This plan integrates urban and rural water systems, ensuring that clean and safe water flows to even the most remote communities. We target to achieve full water supply coverage by 2030. Iya madah munyi nya maya bekunsi penemu pasal pleno ngena rambai jaku ai penyungkak Sarawak dudi hari ti teguh sereta meruan. Ba Kongres enggau Pemandang Ai enggau Pemansang IWA 2025, WDCE 2025 di Palan Konvensyen Nasional Ratu Sirikit, Bangkok hari 2. Ku Premier, kelimpah nambah pemanah sereta bungkur di selampur negeri, Pelin Besai Bekal Ai enggau Grid Ai Sarawak deka ngempung sistem ai negeri enggau menua pesisir nentuka ai beresi sereta likun ungkup semua rakyat taja jauh di menua ulu. Under the master plan, we will develop an extensive main water grid extending from the south to the north of Sarawak, complemented with Sarawak Alternative Water Supply, SAWAS, to serve remote communities that are not accessible by water grid infrastructure. Dikena ngatur rentayan ai enggau sikar agi, Premier madah Sarawak mega bambi ulih enggau perengka digital nyengkaum meter pintar nentu bisi pantis kar gis ke diatu nyadi sebagi ari operasyen kami. Teknologi tu, ku iya nerang, mantu ngurangka pengerugi bekenaka kuasa enggau nentuka nilai maksimum pemansut ke dikena.